näpu vahele. Siis mitu inimest nagu? Miks ta siis näpu vahele ei pannud, kui oli ainult kolm inimest planeedi peal ja üks teisele kiviga pähe lõid, miks sa arvad, miks ta ei pannud siis me näpu vahele? Miks sa ei pannud? No oled sellel siis mõelnud nagu? Sa muretsed, praegu on siin 6 miljardit. Ma olen sulle kiviga pähe praegu. No. Aga miks see jumal siis ei vahele ei tule? Aga kas ta peab tulema või? No kus ta on? No kas ta peab tulema siis vahele? Mõelnud. Miks ta peaks siis? No õigus peaks mõistud. No küll selle üle pärast mõistetakse, kes valesti käitub. Kindlegi. Siin kuradi on need vägistajad ja kõik. Tuleb kolme aasta pärast vangust välja. Vangus see, siin on kökimöki, mis planeedi peal nendega juhtub. Pärast on nad järgne kord sünnivad mingisuguse rükselega, kes saavad pärast niimoodi tundru. Ei sünni. Ise enda sugustega. Teistelus. Ega nüüd see sünnigi arvatavasti teist korda. Ole talun, teistelus talun ja kogu. No nii on kõige lihtsam alati mõelda. No mis see lihtsam. Ta tõel, kui emas oli ära. Või kui sa arvata päriselt on surnud või? No mõju. Kollitamas käiva, ta paneb kanali peale nagu telekas ja näeb kui vaja on. Meie on lihtne. Jama jõu. Kui mul raha puudus, miks ta mind ei aita? No miks ta peaks sõna? Miks ta... Kas ta saa vaidata arvab siis arvada? Kui maailm on Jumala käes, siis jah need asjad on, aga ei ole Jumala käes praegu see inimese suhe. Kui inimesed on annud vabatahtlikult, kuna neil on vaba tahe, nad vabatahtlikult andsid enda võimu ära teistele. Ja vähe sellest nad vabatahtlikult... Jama või mitte, aga ikkagi tuleb täpselt samad asjad teha, mis ma rääkinud olen. Muidu me selle jama siin planeedi peal korda ei saa ju. Jama, aga kes tahab, ma ei ole need viimaste vastu, kes tahab, et loodu. No, kuskile peagi võib olla. No ma räägin, et ainult siis... Saavad mõned saa? No, ma ei taha, et mis asjad. Vaene mees võrata ei saa. Juda aita, nii palju kui saab. Jumal on. Kui sa aidata, sa ei pea poist. No aitab ju. Jumala poe, kui sitte sa aitab. No aitab ju. Mina kui äkki sul näkab kuskil. Mina tegelen Jumala aitamisega, aga mina seda, et tema ei nõua, et tema peab mind aitama. Sina peab ikka mõtlema, mida sina saad. Sa võid näiteks võitada, et ma ei tea, ütleme tooma suhtelime tooma. Ja see Jumala poolt kuule on sitte. Näkkas lihtsalt. Ega see on teise järguline, kui inimene mingit hästi tal läheb. Ega see Jumala hoiaks, ega see ei puutu asjasta. Sa võid rääda seda, et ta on ühtlikult. Oluline on see, mida sina saad Jumala jaoks teha, sellele tuleb mõelda. Ma ei tee midagi. No jah. Ma tõeldab vastu ka midagi. Eks sa pärast näed, kui sa kuskile pärale jõuad, siis me saame seda suurt kohd. Aga põnda asja ma usun ka ilmutist. Ja kus need ilmutised sul tekivad siis? Ma räägin ükskord. Ei no see selle, mis igas ma pidin, et kus sa tegid või see pole oluline. Aga kus nad tekisid siis? No aga see...
mis moodi, sellele pole mõelnud siis? Kokku sattumine, aga kus ta busse tekkis? Kas sa siis kujutasid oma peas ette asja, mida polnud olemas? Ei, ma ei tea, ta on aru kõige. Jumal on annud siia taime planeedi peal olemas, millega saad näha kõike, mida vaja on. Aga selleks on vaja natukene, jah. See on need võimisi. See maa, selle kohti lõhti. Seda võitsin nüüd. No meie filmad ei näe seda. Aga ükskus lõhti. Võibolla. Palju seal seda võrendi värkibaases on pummatakse välja. Ja tungi, noh, see on ju teadum, miks ta reaktor hakkab muutuma juba. Ta läheb kergemas kogu, kõik pummatakse välja. Kivi sisi ja nahta. Ja see, muidu see on enam nägis teiseks reaktor. Ta nüüd on nii kergemas näinud. Ja see kuskord lõpub võrra. No meie ajal ta veel täge kustub ka ükskord. Aga see on mitu miljardit taastus, kui oli pidanud. Ja ei paista meid. See on loodus, teadus. Mitte jumal kuskord. Ja nii, kui see endal niimoodi uskuda lihtsam on, siis usuda. Aga tegelikult reaalsust see ei muuda. Aga see maa muna jääb küll võtta. Ja meie enam määrata. Palju seal maa teist muna teist välja saab kummata ja kaevata. Ükskord. Ta on nii suur. Ta pöördub. Päris palju, aga kui ta kõrret läheb kergemas, hakkab see trajektor. Ja siis kui on mingi teistega, seda maus. Põrkab kuskil, ta läheb oma trajektoris täiselt. Enam ei ole see, mis kogu aeg. Seda ma usun. See on jälle jumal. Inimene ise teeb praegu tausa kaevast ilma oma lausetada. Ainult siit kaevast. Võtta, et kõik võtta. Pole midagi, ei ole kõik. Ei viis põhjus. Ja pole midagi, kõik on hakkud otsus. Ja ma olen nii palju kergemus, et enam ei liigu omata rahektor. Yeah. Lõpustin, see olnud. Aga nad praegu käivad just kõik, otsivad andada siise kütuse, kõik ja kõik. Mul on järgi, no meie ära määrad. Kõik ma ütlen, ma tulen ka ära, et nagu nii tulen. No siis on need, et ma eelmise elus kuskil kellegi koos olen. Ambora.
Ah, võid käima jätta, ma piilun paari silmad.